Rusli bisa push up sabalah tangan ciek jari. Tu luar biasa, Pak. Sabalah tangan push up 60 kali ciek jari. Tu Bruce Lee. Istimewa sakali, Pak. Jadi, tubuahnyo sarupo karet. Ya kan? Alai panjang umuanyo? Ndak, 31 nyo, Pak. Nyo karate dek malaikat. Lalu? Ndak ada. Jadi semuanya kaum muslimin, olahraga ndak menjamin umur panjang, fitness tidak menjamin umur panjang, ya kan, talampau mamaliaro makanan ndak manjamin umua panjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul sadaqallahu fattabi'u millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal musyrikin. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim, wa man dakhalahu kana amina. Walillahi 'alan nasi hijjul bait man istata'a ilaihi sabila. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Yang kita hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Ifda Muhammadiyah Kota Pekanbaru, beserta seluruh bapak-bapak yang mengurus kepentingan umat di masjid ini, baik membangun fisik maupun mengimarahkan. Dan mungkin bermacam-macam kegiatan kemuhammadiyahan di masjid kita ini. Mudah-mudahan semuanya menjadi amal saleh. Amin. Kemudian yang kita hormati bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid Ifda. Mungkin ada yang bapak RW, bapak RT, mungkin ada pegawai yang masih aktif, mungkin ada yang TNI, Polri, dan mungkin ada juga orang yang telah bergabung dengan PDIP. Tapi bukan partai Bak Mega, orang yang telah pensiun. Namanya PDIP, penurunan daya ingat dan penghasilan. Dan ada juga mungkin ibu-ibu, itu sudah pasti ibu-ibu Aisyah. Kemudian ada juga ibu-ibu BMT, dan ada juga ibu-ibu yang masih aktif suaminya di Polri, itu ibu-ibu Bhayangkari. Dan ada yang harus tidak kita tiru, ibu-ibu juga. Dia pakai celana lepis, kemudian dirobek-robek di lutut, kemudian di belakang, pakai baju kaos sempit, dan salendangnyo dililikan di lihia, ndak ditutuikan ka kapalo, ndak diraokan ka dado, kemudian abuaknyo nyo pirangan sarupo bulu simpai, tu pucuak buku ciek, pena ciek. Itu biasonyo di Padang, ibu-ibu tu karajo di PT Budanir, Badan Usaha Dana Rentenir. Ha, tu. Mudah-mudahan di Pakanbaru ndak ado. Amin. Kemudian nan kito hormati niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimpun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Walaupun kito di rantau, tatap niniak mamak dek kamanakan kito. Mudah-mudahan niniak mamak sehat. Juga yang sangat kita muliakan, ini menjadi suluh iduik. Dan dia menerima warisan itu, Nabi diterima oleh sahabat, sahabat kemudian diterima oleh tabi'in, tabi'it tabi'in diterima oleh, kemudian diterima tabi'it tabi'in itu ilmunya oleh ulama. Nah, seluruh kita yang hidup setelah tabi'in itu, kita belajar dengan ulama. Siapa ulama itu? Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Itu yang disebut ulama. Dia jauh lebih mengerti agama daripada kita. Kaum muslimin, barumbuang tak usah disauak, babana tak usah diminto, bintang ndak abih di langik, kayu ndak usah di rimbo. Itulah beliau alim ulama. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Itu kita sebut ulama. Nah, cuma kito nan takuik, Pak, ulama su, ulama jaik. Asalkan dapat pangkat dan kedudukan, ya kan, akidah urang ko ndak nyo jago lai. Dapek lo bini baru ciek. Ha, ndak jago lai. Nyo hacuah sajo nan ka dibuek urang. Urang basalawat di gareja, ha, nyo pidia sajo. Mudah-mudahan kaum muslimin, ulama kita tetap istiqamah. Di dalam ayat Al-Quran, biar saja kita orang biasa, orang awam, apalagi ulama, yang beriman dan istiqamah tu ndak tanggung-tanggung pembelaan Allah kepada kita. Silakan Bapak baca nanti surat Fussilat ayat 30. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innalladzina qalu rabbunallah. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhannya Allah. Tsummastaqamu. Kemudian dia benar-benar berpegang teguh. Kalau yang mengatakan Tuhannya Allah ini, Pak, banyak, ndak bisa dihitung. Tapi yang istiqamah, nah, ini yang diharapkan, yang istiqamah ini, ya kan? Nah, ndak abu-abunyo tu. Tsummastaqamu, kalau tetap dia istiqamah itu, tatanazzalu alaihimul malaikah. Diturunkan oleh Allah beribu-ribu malaikat menjaganya. Biang ka tabuak, gantiang ka putuih, rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan. Abih rasakinyo di dunia ko. Tibo malaikat maut ka maambiak angoknyo. A kecek malaikat tadi ka inyo, "Alla takhafu," jan cameh. "Wala tahzanu," jangan sedih. "Wa absyiru bil jannah," engkau diberi kabar gembira, tempatmu di dalam sorga. "Allati kuntum tu'adun." Itulah janji Allah kepadamu. Jadi, nampaknya orang beriman dan istiqamah, dia tidak cemas menghadapi kematian. Kenapa? Karena malaikat membawa salam, diberitakan masuk sorga. Ah, tunggu sajolah dek apak nanti. Kalau lai mambaco salam, malaikat datang, nyo kecek tampek apak di sarugo. Ah, tu jan cameh. Tapi nyo karate apak jo lang tibo. Nyo pukul dada dan punggung. Ya kan? Ah, katonyo, "Akhriju anfusakum, al yauma tujzauna adzabal huni bima kuntum taquluna 'alallahi ghairal haq wa kuntum an ayatihi tastakbirun." Orang-orang zalim itu didatangi oleh malaikat. Apa kata malaikat? "Akhriju anfusakum." Nyo paso mangaluan angok tu kalua. Sedangkan alon-alon saja atau disebut wan nasyitati nasyta, itu sama dengan kawat berduri nan dimasuakan ka dalam dagiang awak dari ujuang kaki, dielo sampai ka kapalo. Ya kan? Itu orang baik-baik, tetap sakit mati itu. Makanya Nabi ketika akan mati, minta ka Allah, "Kalau co iko sakiknyo, ya Allah, pindahanlah sakik mati nan ka ditangguang umat ambo ka ambo, ndak ka talok dinyo." Kata Allah, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Ndak amuah Allah doh, Pak. Walaupun Allah tu sayang ka Nabi, nan mati ko ka kito rasokan masiang-masiang. Ndak bisa dipindah-pindahan. Ya kan? Mudah-mudahan nanti kita husnul, tapi kalau ndak istiqamah, ndak. Nah, jadi istiqamah ini yang perlu. Nah. Ibu-ibu, bapak-bapak, setelah kita memuji Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kita tambah dengan salam. Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya khaira khalqillah. Sebelum ambo lanjuikan, ibu-ibu, apak-apak, lai sehat? Alhamdulillah. Lah bara kali wek ambo ka Pekanbaru ko, iko kini baru sampai di Masjid Ifda. Al-Fida. Al-Fida. Nah, Masjid Al-Fida. Baru sampai subuh kini. Dan itu, ibu-ibu kaum muslimin, namonyo sambia manyilam minum aia, sambia badiang nasi masak. Jadi, kaum muslimin diberitakan oleh sahabat kita yang meminta kami kepada Pak Basiruddin, kemudian dikabarkan ke sini, ternyata jamaah juga ingin. Alhamdulillah, saya datang subuh ini dalam kondisi sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Dan saya juga mohon kepada ibu dan bapak, saya doakan jamaah ini diredai oleh Allah dan diringankan hisab nanti. Jangan kita persulit hisab itu semenjak sekarang. Ya kan? Dia akan ringan pula nanti dihisab. Dan setelah itu, lancar meniti sirat. Kemudian tiba di pintu sorga, dibukakan pintu sorga oleh Allah, oleh malaikat penjaganya, maka kita dipersilakan masuk. Saya doakan jamaah Masjid Al-Fida ini begitu. Amin. Setelah kita bersyukur kepada Allah dan berselawat kepada Nabi sesuai dengan ayat yang kita baca tadi, surat Ali Imran ayat 95 dan 96, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ucapan salawat itu beda kepada beliau itu. Yang lain alaihissalam, tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Namun demikian, ya kan? Jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi kambang ka ditiru, Nabi Muhammad yang kekasih Allah, yang Allah dan malaikat bersalawat kepadanya, tapi disuruh oleh Allah meniru Nabi Ibrahim beragama. Jadi, Nabi Ibrahim itu bapak nabi-nabi, itulah nabi yang sangat istimewa. Maka kata Allah kepada Nabi Muhammad, "Fattabi'u." Maka engkau ikutilah, termasuk kita itu, "Fattabi'u millata Ibrahim hanifa." Nah, seiring dengan itu, ada ayat Al-Quran yang Allah mengatakan di dalamnya, kan kita disuruh mengikuti agama Ibrahim. Tapi bisakah orang Islam mengikuti agama Ibrahim tu secara sempurna keseluruhan umat Islam? Tidak. Karena ada pula yang mengarahkan kepada yang lain. "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Dalam ilmu bahasa Arab, Pak, ada ma, artinya la juga. Ada la, tidak. Ya kan? Ah, di sini lan. Kalau Bapak menemukan kalimat lan yang menidakkan itu, itu artinya sekali-kali tidak. Bukan tidak sekali-sekali. Sekali-kali tidak, ndak bersenang hati Yahudi dan Nasrani sebelum kita mengikuti agamanya. Nah, dalam surat Ali Imran tadi, Allah menyuruh kita mengikuti agama Nabi Ibrahim. Iya kan? Nah, adakah umat Islam, bapak-bapak, yang masih mengikuti agama Yahudi itu? Ada. Di antaranya orang yang tidak mau menghentikan hutang berbunga. Ya kan? Jadi riba tu dulu nan mamulai Yahudi. Tapi kini nyo baranti, Pak. Usaha Yahudi itu kini bagaimana di setiap faktor, setiap sektor ada produknya yang dibeli oleh orang Islam. Ya kan? Nah, di antaronyo nyo kecek urang aia Aqua. Alah, aia saboto tu. Kalau sajuta mali bara? Sajuta urang, bara boto tu jua? Ah, ini bapak-bapak. Iya kan? Ndak mau semua orang Islam, Pak, memboikot produk Yahudi tu. Ado-ado sajo alasannyo. Beko ilang langganan kami, beko ndak dapek barang nan lain, kalau ndak kami ambiak itu aja. Jadi Yahudi itu setelah menyebar masalah riba itu di tengah orang Islam, nyo baranti lai. Nyo ndak nyo lakuan lai. Ah, sekarang apak-apak nan ibu-ibu nan datang kini ko sia di Musajik Al-Fida, ado ndak nan kredit oto? Oto apak bali pi kredit tu babungo, ado? Ado, Pak. Ya kan? Ini yang menciptakan ini Yahudi. Sedangkan kata Allah yang engkau ikuti Ibrahim, jangan Yahudi. Ya kan? Acaranya bagaimana lah, Pak Ustaz? Kami ndak sanggup mambuek rumah surang, pambali tanah ndak ado, anak 11. Kemudian ado nan kuliah, ado nan di SMA, ado nan di MAN, ado nan di SMP. Ya kan? Patang ko dapek lo buah salek ciek. Lah umua 16, kakaknyo, nyo lai. Sabananyo rancak tu. Banyak tangguang jawab kami, ndak sanggup mambuek rumah sorang, ndak sanggup mambali tanah. Tapaso rumah ko kami bali. Tapi dek lah acok mandanga kaji mode iko, kami lah tobat, ndak ka kami buek lai doh, nan lah talampau tu baa? Nyo ampunkan dek Allah. Ah, begitulah Allah. Jadi, kalau lah ado awak nan terlibat riba tu, ya kan, minta ampunlah, jan dibuek juo lai. Bali se oto ndak baru tu, Pak. Ambo oto ndak baru ambo bali tu. Ndak ado nyo tanyo dek urang, "Lai oto baru tu, Ustaz?" Kan ndak ado. Ya kan? Ha. Awak ndak terlibat utang, cameh awak kalau banyak utang tu. Mancaliak urang nan mampiutang awak tu, kalau ndak tabayia awak malu siang tu. Malam mato ndak muah lah. Ndak muah lalok. Labiah-labiah kini nyo pamudah utang babungo tu. Nyo agiah utang online. Kalau di Sumatera Barat, Pak, nan tak mamakai kartu kredit, nan tak manjua rokok, swalayan tu budiman namonyo. Tu di Padang kini lah labiah 13 unit. Ya kan? Nyo ndak manjua rokok, kan lah tatolong jo tu. Urang taragak rokok ndak bisa balanjo rokok ka budiman tu doh. Ha. Tu nyo. Ya kan? Dan tidak ado manuka pakai kartu tu ah. Jadi ambo sajak dulu kok indak na ka nyo batuan dek Allah, lah maarah-arah batu, Pak. Ambo ndak pandai bakartu kredit tu doh. Ambo bao sapitihnyo. Ya kan? Ha, ini. Ndak ada itu. Jadi, orang yang menjaga itu, bapak-bapak, kaum muslimin, orang itulah sebenarnya yang beruntung. Ada lagi kita, Pak, yang lebih parah. Urang lah co itu sadonyo, Ustaz. Tu ka baa jo lai. Kalau basamo-samo mangarajoan itu, kok masuak narako se kandak awak sorang lai. Kalau lah itu kaputusan tu ka baa jo lai, buek lah bak kato awak. Ya kan? Ndak paralu diadoan pangajian ko doh. Bab itu, indak ka didangan jo kaji ko doh. Kecek Allah ikuti Nabi Ibrahim. Dek awak diikuti jo Yahudi. Iya kan? Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Nah, kaum muslimin yang terhormat, bahayanya kita makan riba dan terlibat hutang berbunga itu. Nah, ibu-ibu nan mulai tibo siko tadi jo apak-apak jam bara barangkek rumah? Kalau nan jo oto tu agak jauah tu mah, ya kan? Labiah-labiah anak ambo nan marekam ko. Tadanga gaek ko tibo, nyo co samuik pai ka gulo tibo siko. Bara ko? Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan, sambilan, 10, 11. Tibo ayahnyo ko, ayah tibo, cek. Ha, tu cek lai di balakang. Tu mungkin apo mah yo? Ah, namonyo kini tu live streaming. Iyo, mungkin. Ha. Ambo bahaso Piaman ko kurang jaleh nah, dek. Live streaming. Ya kan? Sajak kito barangkek dari rumah tadi, ya kan? Sampai biko tibo di rumah baliak, ya kan? Itu didoakan oleh malaikat kita. Pertama, mudahkan orang itu masuk surga, ya Allah, dan ampunkan segala dosanya. Ya kan? Nah, itu doa malaikat. Pabilo malaikat tu baranti mandoa, setelah bapak ibu tibo di rumah lo baliak beko. Ha, bara tu panjangnyo doa malaikat. Ado lo nan batanyo, lai ndak paneknyo tu, Ustaz? Sajak awak barangkek tadi sampai kini, baiko lah tibo di rumah lo. Nyo ulang-ulang doa tu, Pak. Ampuni doso jamaah Masjid Al-Fida tu, ya Allah. Masuakannyo ka sarugo. Ah, bara kali, bara patah kato tu malaikat tibo di rumah. Lai ndak paneknyo? Malaikat ndak punya nafsu, Pak. Jadi, yang merasa letih, yang merasa litak, yang merasa letoi, ha, ya kan? Letih, litak, letoi, ya kan? Ah, itu manusia, karena dia punya nafsu. Ada nafsu tidur, ada nafsu makan, ya kan? Ada nafsu memiliki. Ah, malaikat nggak ada. Ndak ada ingin memiliki itu. Coba bayangkan, Bapak Ibu, berapa besarnya singgasana Allah yang disebut Aras. Itu ado nan tukang pikua, malaikat. Ndak ado ngecek tu. Nyo bitu sataruih. Antah pabilo ka baranti, ndak ado ngecek panek. Kecek apak ado nyo bauruik jo minyak GPU gitu. Ndak ado, Pak. Ndak ado. Nyo manusia nu model itu. Ya kan? Makan tidak, minum tidak. Ya kan? Tapi ada, ya kan? Ha, kalau ambo sabuik ini, kok lai nak baru, Pak. Awak nan mandanga kaji kini dalam musajik, wah, ndak dapek doa tu doh. Ndak tamasuak dalam koridor doa malaikat tu. Sia? Urang nan makan riba, bautang galie mambayie. Ah, tu ndak masuak dalam doa tu, Pak. Iya kan? Ha. Ndak nyo masuak dek malaikat. Ndak dalam saruan malaikat. Ya kan? Jadi, kalau sudah terlanjur, baa mangko bisa awak terlanjur babuek doso? Ya kan? Karena kita punya nafsu tadi. Nafsu ini sebahagian besar, kata Allah, kalau kita ndak pandai, mengarahkan kepada yang buruk. Itu nafsu. Kalau nafsu ini diberangus, tidak ada pula, bagaimana? Ndak maju pula dunia. Kalau manusia dicabuik nafsunyo, Pak, ndak ado doh. Ndak ado nan ka nyo majuan doh, Pak. Ndak ado, ndak banafsu. Ambo itu nan ragu, ambo laki-laki lah 48 ndak jo babini. Lai ko lah nafsu. Nah, pancarian lah ado, pitih ado, ya kan? Tapi ndak mau bini. Ambo jolong tangkek sajo jadi karyawan, lo ambo kecek ka amak ambo, "Bia den bini lai," cek. "Sia ka bini ang?" "Ado polisi, kawan ambo, aja lai tembak ang ko," cek. Akhirnyo nyo cari bini anak mamak dek bia. Iya kan? Ha. Nan kecek baliau. Lai ndak baa tu, bia, kalau anak mamak ko, kok baa-baanyo, ko tu pacah duo, pacah ciek. Ah, itu nan kang jago je. Ba supayo jan pacah, Pak. Jadi, baa nan ka berang urang rumah ambo tu, ka ambo tu, ambo ndak ambo lawan, Pak. Aniang sajo mah. Kalau dilawan tu pacah. Ndak ambo lawan. Akhirnyo sampai anak limo. Ya kan? Ah, tu. Ah, sekarang dia sudah meninggal. Ah, kemudian apa yang sangat menonjol dari Nabi Ibrahim itu? Yang pertama, akidah. Tauhid. Diberitakan oleh Allah, Ibrahim itu yang pertama engkau tiru akidahnya. Bagaimana? "Wa ma kana minal musyrikin." Wa ma kana. Tidak pernah Ibrahim itu mempersekutukan Allah. Jadi, Allah itu berulang-ulang mengatakan tidak mau dipersekutukan dengan benda yang dianggap keramat, dengan kuburan ulama dan segala macam. Allah ndak mau dipersekutukan dengan itu. Sebab semuanya makhluk. Makhluk tu ndak berdaya. Benarkah makhluk tidak berdaya? Tidak. Kalau Allah sudah mentakdirkan dia mati, seluruh orang-orang yang kuat itu, Pak, meninggal. Ado bintang film Hercules, itu namonyo, ambo lupo namo aslinyo, Pak. Itu kaum muslimin baa caro matinyo. Sadang latihan tu. Mungkin dek lah talampau kareh, nah, pangkalangan ko gadang baurek-urek, malatuih sudah, Pak. Pangkalangan malatuih, dado kan kareh tu, malatuih, paruik malatuih. Jadi semuanya ini ndak boleh berlebih-lebihan. Iya kan? Ndak boleh. Dia melatih ototnya agar kuat, ah, malatuih. Ah, di sana dia meninggal. Iya kan? Bruce Lee bisa push up sabalah tangan ciek jari. Tu luar biasa, Pak. Sabalah tangan push up 60 kali ciek jari. Tu Bruce Lee. Istimewa sekali, Pak. Jadi tubuhnyo sarupo karet. Iya kan? Alai panjang umuanyo? Ndak, 31 nyo, Pak. Nyo karate dek malaikat, lalu. Ndak ada. Ah, jadi semuanya kaum muslimin, olahraga ndak menjamin umur panjang, fitness tidak menjamin umur panjang. Ya kan, talampau mamaliaro makanan ndak menjamin umur panjang. Ado urang talampau diet, Pak. Iya kan? Jo lemak-lemak di dalam tu nyo makan lai dek apo? Ah, sahinggo ndak ado lemak tu ciek lai. Akhirnyo usus nyo makan. Mangarenyuik usus tu, tapaso buang aia ka rusuak. Iya kan? Jadi bara makan awak, makan sajolah sabanyak tu, Pak. Jan dikurang-kurangi. Iya kan? Ah, tapi bergerak awak. Jan dikurang-kurangi makan, guys, sakitu porsinyo, Pak, lai. Iya kan? Para jemaah, orang yang sangat teliti merawat dirinya, kemudian dia mempelajari ilmu bagaimana mengobat jantung, sampai dia jadi profesor masalah menangani penyakit jantung, Pak. Tapi sekarang cincin jantungnyo nan anam. Dokter nan itu tu nan sakik jantuang. Iya kan? Nah. Bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin yang terhormat, jadi tetaplah jaga tauhid. Jan mudah goyang. Karena Allah ndak mau. Kita berharap itu, kata Allah, ndak ada kepada yang lain. Berharap hanya kepada Allah. Iya kan? Jangan minta bantu kepada makhluk gitu. Makhluk tu ndak berdaya. Akhirnya dek kaum muslimin, dek acok awak minta bantu ka makhluk ko, ya kan? Lah dituka-tuka lo urangnyo, kamari ngecek ah, kamari ngecek ah. Ya kan? Jo muluiknyo lai nyo gadang ati awak, "Saba yo, Pak, kalua anggaran iko-iko lo," cek. Ya kan? Nah, tapi ndak pernah dipenuhi. Ah, itulah manusia. Rinto Harahap lah lamo malagukan. Janji tinggal janji. Lai takana dek Pak Rinto Harahap. Ah, itu lagunyo tu. Itu kebanyakan manusia. Maka berharaplah kepada Allah, jangan mempersekutukan Dia. Ibu-ibu dan bapak-bapak, Nabi Ibrahim tu bapaknyo Azar. Azar tu mambuek patuang. Ya kan? Anyo lawan di Allah tu. Ya. Ayah sambah patuang tu, lai bisa nyo magiah mudarat jo manfaat. Anak ayah ko lah disinari dek Allah jo wahyu. Jadi ambo anak ayah lah jadi nabi. Ayah ko, kaum muslimin, anak ayah ko sibiran tulang ayah. Darah saya, daging saya, ada yang dari daging ayah. Saya ndak sampai hati kalau ayah masuk neraka nanti. Iya kan? Tapi apa yang diterima oleh Nabi Ibrahim? Ayahnya merestui Nabi Ibrahim ini dibakar oleh raja. Ha, tu, Pak. Nyo izinan dek ayahnyo. Ndak baa tu doh, cek. Manggadang anak ula awak paja ko nyo, cek. Lamo-lamo awak nyo galuang, cek. Iya kan? Ha. Tapi karena tauhidnya tepat, akidahnya mantap, ya kan? Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleang, konon kok goyang angin lalu. Karena mantapnya akidahnya, bapak-bapak, ibu-ibu, dilemparkan ke dalam api itu, dia ndak cemas. Ah, kecek Allah ka api. Api angek, Pak. Tapi dek nan mampunyo api tu Allah, ya kan? Hanyo suruah dingin dek Allah. Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Api tu sifatnyo angek, Pak. Tapi dek Allah kutiko mambaka Ibrahim tu, api dinginkanlah. Dinginlah engkau. Jan dibaka Ibrahim. Tibo di tali pangabek, nyo baka di api. Tangan dikabek jo tali tu ndak taraso tabaka. Iya kan? Ah, begitu. Inilah kaum muslimin, orang yang berakidah kuat itu. Kemudian, bapak-bapak, yang kedua, akidah Nabi Ibrahim itu. Awak kadang-kadang, Pak, jawi nan ka didabiah kini nyo untuak korban. Ah, banyak juo nan gali tu. Ndak korban tu kini, Pak, alah tahun dulu. Lah tujuah kali ambo lah sudah mah. Tadi mah dapek kaji dinyo mambateh korban tujuah kali. Bah tu, ambo ka baminantu, cek. Ado pitih untuak korban lai, cek. Nabi Ibrahim bukan sapi. Kalau pakaro sapi, mungkin ndak ado jo tatiru dek Nabi Ibrahim ko lah doh. Bab itu, 100 ikua sapi ari rayo haji tu, 1000 ikua kambiang. Tu korban Nabi Ibrahim, Pak. Akan alun ado nan manandiang kini tu doh. Iya kan? Tapi kutiko dagiang lah dibagi urang, ah, diantaan ka rumah baliau. Ah, jawek baliau, "Ma qarraba ma laisa indi." Ah, nan lah ditarimo dari ambo tu, didabiah korban, bagi selah ka nan lain, jan diagiah jo ambo lai. Kalau Ibrahim nan kini, Pak, sato bakorban jawi gadang tu, jan ndak Pak agiah dagiangnyo. Barunguik-barunguik tu nyo taruih tu mah. Sikua jawi den bakorban sagadang tu, ndak diagiah. Ah, Nabi Ibrahim ndak diambil lagi. Iya kan? Alah sarupo itu dermawannyo baliau. Iya kan? Disuruah dek Allah mandabiah anak. Bara kuaik akidahnyo. Nan paliang lamah iman dek nyo manimbang jo parasaan sia kio? Padusi. Tapi luar biasa istri Nabi Ibrahim Hajar tu. Ketika iblis menggodanya, "Hajar, anakmu satu-satunya, dan suamimu meminta anak itu diciptakan oleh Allah jadi rasul. Sekarang ndak benar itu pekerjaan suamimu itu. Tagahlah, jan marestui mandabiah anak lai. Sabab nyo lah gaek, ndak mungkin dapek anak beko lai. Anak ciek ko disuruah dabiah dek Allah. Tu ndak benar itu," kata iblis. Ya kan? Apa kata Hajar tadi? "Sia nan manyuruah?" cek. "Nan manyuruah Allah." "Yo Allah," cek. Ya kan? Kalau Allah nan manyuruah, jo ambo-ambo disuruah dabiah dek Allah ka suami ambo, istri engkau tu kan korbankan, ambo agiah lai ambo, cek. Dilempar oleh Siti Hajar dengan batu, larilah iblis. Didatangilah Ismail. "Ismail, waang umua 11 taun, ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang, disok kampih, tabik minyak karano kampo. Kok dapek anak laki-laki, ibaraik cincin di kalingkiang, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam. Kini ayah ang lah gilo, nyo suruah dabiah ang, jan namuah," cek. Ya kan? Apa kata Nabi Ismail? Ya kan? "Ayah saya itu rasul, ayah saya itu nabi. Ndak mungkin yang diperintahkan Allah itu yang salah. Kita ini kan hamba Allah, mengabdikan diri kepada Allah. Ya, disuruh sembelih oleh Allah, kita harus patuh." Hanyo lempar lo jo batu. Ya kan? Lari lo. Anak Nabi Ibrahim ko lai taturuik di iblis, indak, Pak. Manga Nabi Ibrahim, Pak. Umar bin Khattab se, tu ndak talok di iblis manjawek batamu. Umar bin Khattab kalua dari Simpang Tigo, iblis datang dari Panam, nyo mainda, mainda nyo ka Belilas. Kan? Ba mangko mainda, ndak lantiang kan, den batamu jo Umar tu. Ya kan? Mau tawaka badan den. Tu, Pak. Kalau Umar nan kini, nyo irian dek iblis siang malam, Pak. Ndak talok dek iblis mendekati Nabi Ibrahim alaihissalam. Yang diceritakan Al-Quran, kan itu yang akurat. Salain dari Nabi Ibrahim tu, nan maaja akidah ko ka kaluarganyo urang biaso sia. Itulah dia Luqmanul Hakim. Ada ndak Al-Quran surat Luqman? Satahu ambo sampai kini, Pak, Luqman tu ndak nabi. Tapi dia sangat dimuliakan oleh Allah, menjadikan namanya menjadi nama suatu surat. Apa kelebihan Luqman itu? Ya, perkara akidah tauhid ini juga. Ya kan? Yang diajarkan kepada anak itu oleh Luqman yang pertama, ya kan? Rajin-rajin sekolah, buliah nanti ang dapek ijazah negeri, mudah ang mancari karajo. Ya kan? Rajin-rajin ang kuliah, beko nilai ang cum laude, ang bisa jadi dosen. Ya kan? Waang karajo di Fakultas Teknik, waang insinyur atau sarjana, namonyo kini? Insinyur ko ndak insinyur disurek urang kini lai. Ayo ST, sarjana teknik. Ang dapek karajo di Chevron. Iya kan? Luqman ndak itu nyo aja ka anaknyo tu. Ketika anaknya itu sudah mulai berpikir, "Ya bunayya, wahai anak buah hatiku, la tusyrik billah." Itu nan nyo tanaman dulu, Pak. Karena itu yang pondasi. Jangan engkau persekutukan Allah. Sambuangan ayat tu, "Inna syirka la zulmun azim." Sesungguhnya mempersekutukan Allah itu perbuatan aniaya yang sangat besar. Jadi, ibu-ibu mudo manjagoan anak pagi, kabanyakan, Bu, di ma se ambo pai tu. Urang manjagoan anak pagi ko. Kami pai mangaji ko, Pak, ndak sadonyo lalok di hotel ko doh, Pak. Iya kan? Kama diimbau urang mangaji. Ado kami lalok kaum muslimin tanah tu. Tanah tu dialeh jo karuang goni. Tapi urang tu ingin kami datang. Cuman nagari tu jangan sangat tinggal. Datang kami ka sinan. Rao Mapat Tunggul namonyo. Ya kan? Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Kaum muslimin, ndak sadonyo doh. Kalau ndak pai ka sinan, ibo ati urang. Jadi YouTube ko, Pak, nyo uji awak dek Allah. Ado nan dibawo urang ka Kota Gadang, lalok di hotel. Ha, ado makanan beko di hotel tu, awak ndak kalua-kalua sinan. Sinan sajo istirahat, ditutuah makanan tu sadonyo. Ya kan? Kalau kalua tu malapor lo liak. Ha, sinan sajo duduak. Pagi jo alang tibo makan nasi goreng, tu istirahat awak sinan. Nyo ndak nyo paratian awak tu doh. Atau dimakan lo nan lain. Ah, kalau di rumah-rumah penduduk ndak ada, Pak. Namun kita dengar banyak seragam orang membangunkan anak ko, "Jago le, Nak, talaik ang sakolah beko. Uang sakolah sakian dibayia." Iya kan? Tu kapatang lah bali lo baju seragam. Ah, coba ubah ini lagi, Nak. Engkau bangun, sama kita salat subuh berjamaah ke masjid, ke musala. Nan dakek dari rumah awak lah. Kalau anak dibangunkan untuk salat subuh, ya kan? Menurut logika, lai mungkin nyo talaik sekolah? Indak, Pak. Ha, jadi ibu-ibu nan biaso manjagoan anak talaik sekolah tu ubah lai. Lai tadanga dek ibu tu. Ha, itu. Jan talaik sekolah tu dipikia lo. Jagoan se anak subuh, taraja dinyo, disiplinnyo salat subuh bajamaah jo awak, pasti ndak talaik sekolah. Ni, ndak ka talaiknyo sekolah tu doh. Tapi kadang-kadang ayahnyo indak lo jago subuh, karano sudah isanyo badomino. Iya kan? Ah, naiaknyo jam 1 malam. Jan lai ka salat tahajud, salat subuh se talaik. Iya kan? Jadi, apak-apak, kalau adonyo nan suko badomino, nan lah umua 60 ka ateh, ubahlah lai. Lai tadanga dek apak tu? Sadangkan kutubah hari rayo alun sudah lai, Pak, tapi ajal awak sampai, nyo matian dek Allah sadang kutubah tu. Ado ndak apak-apak nan datang pagi ko nan urang Tilatang? Tilatang Kamang? Bukiktinggi Tilatang Kamang tu. Nan urang Baso tu. Ambo se lah manunjuak yo, ambo urang Baso. Jadi namo baliau Ustadz Marnis Bahrum. Tuo dari ambo, Pak. Kutubah Hari Rayo Haji, di kutubah nan kaduo. Ya kan? Sudah kutubah nan partamo, duduak baliau. Ha, tu kutubah nan kaduo. Ha. Di kutubah nan kaduo tu lah tibo mandoa lo, Pak. Ya kan? Ha, rabah baliau. Rabah. Disambuik dek jamaah, dilaloan, ya kan? Ndak ado nadinyo lai. Kok nyo suruah, nyo apoan dek Allah tu lai, ndak dimatiannyo doh. Sudah inyo, nyo lah salasai nyo mandoa tu, kan lah turun dari mimbar tu. Ha, kok basalam-salaman jo jamaah, tu lah nyo bao dek ibu-ibu makan lontong. Makan lontong talua. Ha, tu matinyo sudah tu, ndak baa lai, sadang kanyang kan. Ha. Aku indak sadang kutubah tu rabah. A nan ka kito pikian, nah. Jan lai sadang badomino awak ka nyo tunggu dek Allah. Sadang kutubah hari rayo se kalau aja sampai, ndak nyo tunggu dek Allah doh, Pak. Ari patang matoari turun, awan ibarek merah sago, malam nan indak lamo lai, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraih, lah bapisah badan jo nyawo. Lah singkek pandang ka dunie, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Nah, itulah yang akan terjadi kepada kita masing-masing. Bu, Pak, sauik-ilah. Lai sehat? Nah, pertanyaan ambo, urang nan sehat-sehat ko, bisa ndak mati mandadak? Bisa. Lah pulang awak kuliah subuah ko, beko lah tibo di rumah. Iya kan? Ha, tu ado nan paniang. Diantaan dek anak ka rumah sakik. Rumah sakik Albros. Tibo di ruang gawat darurat, lansuang pasang infus. Ndak sampai 5 minik infus ko doh, lapeh se jarumnyo di tangan. Ndak amuah lakek. Kemudian aianyo ndak manitiak lai. Lah nyo baitu nyo di dokter jo perawat. "Baa, Dok?" "Sabar aja. Ndak ada beliau lagi. Pacah pembuluh darahnyo di kuduak." Ya kan? Ah, beberapa minit kemudian lah sampai berita ka musajik Al-Fida. Nyo umuman dek Pak Imam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah meninggal salah seorang jamaah kita yang tadi sangat serius dan antusias mendengarkan tausiah Ustaz Ristawardi. Ya kan? Tapi Allah berkehendak lain. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Beliau meninggal dunia. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka, nanti datang kita takziah bersama-sama. Awak tu ndak tahu doh. Sia nan meninggal, sia nan meninggal, sia nan meninggal. Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu. Bisa ndak? Bisa. Apak nan basanda aja ragu. Itu contoh sajo. Bisa nan sadang tausiah ko meninggal. Ya kan? Nah, ini. Ah, begitu mati tu. Makanya Imam Al-Ghazali yang paling dekat itu kematian, yang paling jauh tu maso nan lah lalu. Ndak bisa dikaja lai. Ya kan? Ndak bisa dikejar lagi. Urang nan talaik salat subuah kini ko, Pak, ndak pai nyo bajamaah ka musala. Nyo di rumah sajo lai. Ah, marah nak ka manyasanyo, ka manangihnyo, ndak bisa dikaja lai. Itu dia. Jadi yang kedua, Luqman itu setelah dia menyampaikan kepada anaknya, "La tusyrik billah." Itu ndak Nabi tu doh, Pak. Ha, koko untuak urang biaso nan mangarajoan itu, nan curitonyo ado dalam Quran, ha, itulah nyo. Yang kedua, apa yang dipesankan Luqman ini kepada anaknya? Ya kan? "Wa bil walidaini ihsana." Berbuat baik itu setelah akidah kita tidak mempersekutukan Allah, ya kan? Kita berbuat baik kepada kedua orang tua. Berbuat baik ini tidak identik dengan magiah balanjo banyak ka urang tuo daripado istri. Ndak. Tapi kalau awak kayo gadang, ndak ado, Pak. Nah, tapi kalau iduik pas-pasan awak barumah tangga, yang dimaksud Allah bukan uang ini. Berbuat baik itu bukan dengan uang. Ya kan? Diberikan uang, tapi kita ndak lihat-lihat beliau, kemudian beliau tanya kita, ya kan? Kita ndak menyahut, atinyo ibo, tu durako, Pak, walaupun pitih lah abih untuak urang tuo ko balanjonyo. Jadi, wabil walidaini ihsana ini dipakai jadwalnya. Nah, caranya bagaimana? Ada seseorang yang sudah jadi pegawai negeri, Pak. Itu langsung dia diangkat ke kabak. Karena dia punya pengalaman, dan dia itu, para jamaah kaum muslimin, adalah orang yang sangat hebat otaknya. Mangko dicarilah ka kampus. Nah, langsung nyo jadi kabak. Tapi dia kerap kali mendengarkan pengajian, "Wabil walidaini ihsana." Dia anak satu-satunya. Ibunya masih ada. Ya kan? Dibawa ke tempat dia bekerja tu, paling lamo amaknyo tu bisa tinggal sinan 4 hari. Ni pulang lah, cek. Ya kan? Ayam den, kabun den. Ndak mau dia. Ah, di rumah ndak ado lo anak nan lain ciek tu nyo. Umurnya sudah lewat 69. Ya kan? Ah, sering dia mendengar pengajian, "Engkau itu bekerja jangan jauh-jauh tinggal dari tempat ibumu. Kalau saudaramu yang lain ndak ada untuk merawat." Ya kan? Harus dekat ibumu kamu. Karena ibu tu ndak mau dibawa ke tempat awak. Nah, dek akidah jo kayakinnyo tu mantap, Pak. Inyo berhenti dengan hormat jadi pegawai negeri. Lah kabaknyo tu. Ya kan? Para jemaah yang terhormat, anyo tingga di kampuang, mau nian urang gaek. Ibu-ibu dan bapak-bapak, usahonyo, jolongnyo bataranak puyuah, nyo pelajari. Berkembang puyuah ko deh. Sudah tu bataranak ayam. Ah, tu bataranak sapi simental. Gadang-gadang tu. Bapak-bapak kaum muslimin, tidak beberapa lama dia kaya raya. Ya kan? Nah, kalau kecek urang kan bodoh. Baranti jadi pegawai negeri, lah jadi kabak. Jadi rezeki itu bukan didapatkan jadi pegawai negeri saja, Pak. Bukan bekerja di perusahaan saja. Kami diundang ngaji oleh masyarakat kita di Solok, namonyo Surian, Pak, Kecamatan Pantai Cermin. Itu anak Surian tu kini, Pak, jadi imam di Dubai. Anak urang Solok jadi imam di Dubai. Bara gajinyo? 4 miliar sabulan. Pitih awak. Sia nan mangaji tu? Allah. Jadi, ibu-ibu muda, kalau ingin anak masuk pesantren, jangan dihalangi. Dak dapat dia ijazah negeri, yang menggajinya adalah Allah. Siapa yang mendalam agama? Ya kan? Nah, ini akan dipermudah hidupnya oleh Allah. Itu pentingnyo awak mangecekan ka anak, "Wabil walidaini ihsana." Jan ndak dicaliak-caliak urang gaek. "Kami ka lai bakirim, Pak Ustaz." "Iyo, bakirim bana. Ado pantunnyo di urang gaek apak tu. Angku kapalo mandi angin, maracak kudo ka galanggang, ndak arok den dek pakirin do, waang ka siko mangko sanang, jan di rumah bini ang se waang, ang takuik bini," aja sampai itu kecek urang gaek tu. Caliak jo liau. Ada si Juraid, itu diceritakan para jemaah yang terhormat, dia anak yang taat ini. Ruponyo sataat-taat awak, Pak, ilimu awak ko ndak langkok jo doh. Nyo sadang salat sunat. Diimbau dek amaknyo, "Juraid!" Dek nyo sadang salat, nyo aniang sajo. Ruponyo, Pak, sabalun ambo salasaian carito ko, kalau dalam salat sunat, Pak, maimbau biyai, amak, buliah salat tu diputuihan sabanta. Ulang baliak. Pi salat sunat. Ndak nyo dangan sampai tigo kali diimbau dek amak, "Juraid!" Ndak nyo dangan. Ah, kesal ayahnyo, induaknyo ko. "Ya Allah, ya kan, permalukanlah anak saya ini." Itu sajo mintaknyo, "Tolong permalukan anak ambo." Bapak-bapak, doa urang gaek ko, Pak, dipalaku dek Allah. Jadi, apak-apak jan sembarang mangecek se ka anak. Tiru se amak Abdurrahman Sudes. Abdurrahman Sudes nan jadi imam di Makkah tu, Pak, tu nakal maso ketek. Tamu-tamu amaknyo datang lah, masak sambanyo, masuakan kasiak dalam. Masuakan kasiak dalam pariuak tu. Iya kan? Deh, nak, cuko nak laku ang jadi imam Masjidil Haram lah nanti, cek. Ha, jadi doa tu naran, cuko parangai ang nak, den doa nu ang jadi imam Masjidil Haram, cek. Ya, jadi imam Masjidil Haramnyo, Abdurrahman Sudes. Itu suaronyo khas tu, Pak. Tahu se awak kalau inyo jadi imam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Nah, itu nyo. Tapi itu ndak saroman bana tu, tu batiru-tiru. Kalau inyo mambaoan lain dari itu. Langkiang suaro tu, kareh. Iya kan? Bapak-bapak, ado pelacur hamil. Pelacur hamil. Iya kan? Nyo tanyo dek urang, "Sia nan mangamil engkau?" cek. "Itu si Juret tu," cek. Wah, itu caronyo, Pak. Si Juret tu maamil ambo tu. Para jamaah ampia ka nyo tangan, waang yo pura-pura alim nampak. Pura-pura saliah, kiro parangai ang buruak lo dari preman, cek. Ka nyo tangan ni di urang lai, "Tunggu lu, tunggu lu," cek. Dek si Juret ko urang taat, Pak, nyo memang, tapi kan inyo lah dipermalukan tu kan. Nah, itu nyo dosonyo tu, dek ndak mandangan kecek urang gaek. Ya kan? Bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Nah, nyo baco bismillah manyarah, nyo ambo kan ndak salah pakaro iko doh, ya Allah. Yang salah ambo, ambo ndak manyauik amak ambo main. Tolong ambo, ya Allah, cek. Lah lahia, nantian anak tu lahia lu, cek. Lah lahia anak ko, nyo baitu nyo tunjuak pusek anak tu. "Wahai anak kecil gulam yang lahir, benarkah saya bapakmu atau yang lain?" "Ndak," cek. "Itu urang gubalo kambiang sinan tu apak ambo," cek. "Ndak apak doh," cek. Ah, baru urang tahu baso nan maamili pelacur tu ndak si Juret. Tapi dia sudah dipermalukan oleh Allah karena tidak memenuhi panggilan orang tua. Ah, itu mungkin dasarnyo Luqmanul Hakim tu, nan kaduonyo ajan ka anaknyo tu, wa bil walidaini ihsana. Nan katigo, nan nyo ajakan ka anaknyo. Itu kan semuanya ajaran Nabi Ibrahim tu, Pak. Ya kan, yang dilakukan Luqmanul Hakim tu. Dan dia bisa menyadarkan seorang raja yang kerap kali memburukkan raja lain. Diagiah wibawanyo dek Allah. Atu Luqmanul Hakim. Kaum muslimin, nan kaduo, nan katigo ajarannyo ka anaknyo. Nak, kita hidup di dunia ini sama dengan bahtera yang berlayar di lautan. Ndak semuanya angin itu sepoi-sepoi, nak, kadang-kadang tiba badai besar. Maka layarmu harus tetap terkembang. Layarmu jangan robek, nak, supaya engkau berlayar di laut lepas itu sampai engkau ke pelabuhan. Pelabuhan itulah kampung kita. Ya kan? Itulah akhir hayat. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah, tak ada jalan yang kita pilih ketika kita masih hidup ini juga, ya kan? Mengikuti agama, salah satu agama Ibrahim nan diikuik urang kini ko, Pak. Lah barari ko. Ya, barangkat pergi haji. Itulah serentak seluruh Indonesia tu. Malakik tanggal 15 Zulkaidah, tu namonyo gelombang pertama. Dari tanggal 15 ke bawah, beko gelombang kedua. Apa bedanyo? Gelombang pertama ke Madinah Al-Munawwarah. Kalau lah gelombang kedua, ko lah mulai ke Makkah. Ya. Dan itulah tempat yang pertama dituju untuk beribadah. "Inna awwala baiti wudi'a linnas lallazi bi Bakkah." Kan itu sudah ayat yang di ateh tadi. Rumah pertama untuk beribadah itu yang di Mekah. Dasarnyo dibuek itu tu dek malaikat, kemudian dipabaru dek Nabi Adam, karena Nabi Adam diciptakan di sorga, ada namanya Masjid Baitul Ma'mur, tu nampaklah malaikat tawaf sinan. Maliek malaikat tawaf mamuji Allah ko, "Buek lo untuak ambo di bumi, ya Allah." Ya kan? Dibueklah Ka'bah. Selama di Baitul Ma'mur, malaikat berputar, dan di Makkah mengelilingi Ka'bah. Ado juo urang mengelilingi Ka'bah, Pak, alun ka kiamaik ari lai. Jadi, Apak jan bayangan kiamaik lah dakek kecek Allah tu manuruik ari baliau, manuruik ari awak lamo lai. Caliak dek Apak, urang tawaf di Makkah tu ndak kariang-kariang. Umrah samo raminyo jo haji. Tapi manuruik ari awak, lamo kiamaik lai. Manuruik urang Padang itu lo, Pak. Wah itu, nyo bangun kini flyover tu di Sitinjau Lauik. Kalau capek sudah itu, Pak, aman urang pakai truk lai. Ya kan, sarupo Kelok Sambilan. Ha. Kalau tahu urang Padang tu baso ari ka kiamaik lai tu, ndak nyo bangun itu doh. Ini, Bapak-bapak. Kini di Pangkalan urang manabuak bukik supayo jalan tol nan ado di Bangkinang, acek lai, tasambuang ka Sumatera Barat. Nah, tu tando no ari lamo kiamaik lai. Manuruik ari kito, manuruik ari Allah, sabanta lai. Bapak-bapak dan ibu-ibu, setelah itu Juraij minta maaf kepada ibunya. Sesuai dengan apa yang disampaikan Pak Imam tadi, karano ari lah 6.30, ya kan? Sampai di sana saja hari ini silaturahmi kita. Kalau ado karambia, ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, lai sasuai jadual ambo datang. Tapi kalau ndak amuah datang lah, itulah mati tu mah. Sabab itu, umua lah 73. Ya kan? Tapi walaupun itu, ambo mohon doa ka ibu-ibu, buliah, buliah. Doanyo ambo sehat. Sabab itu, Pak Ustaz, ambo kanyo undang dek urang Minang ka Japang. Ha, kan jauah tu. Kalau jo pensiun ambo, ambo ka pai bilo ka tibo sinan. Ha. Kini saketek-saketek lah batanyo ambo ko kawan untuak di imigrasi se. Kok nyo tanyo ambo dek urang imigrasi tu, "Apak urang ma?" "Watashi wa Indonesian desu. Hai." Ya kan? Kan sanang juo atinyo jawek jo baso inyo kan. Ha, tu nyo tanyo namo lai jo baso Inggris, dijawek jo baso Japang sakarek, jo baso Inggris sakarek. "What's your name?" "Domo arigato gozaimasu, masta. My name Ristawardi, the King Golden Stick." Oh. Mudah-mudahan sampai jo ambo ka Japang. Ambo doaan sakali lai jamaah nan datang ko sehat. Sehat ekonomi, sehat rumah tanggo, sehat rohani, khusyuk beribadah, diampunkan oleh Allah, meninggal nanti husnul khatimah. Ya Allah, pertemukanlah saya dengan jamaah ini di dalam sorga-Mu, ya Allah. Walaupun dosa kami banyak, ampunkan kami, ya Allah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma gfirli. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.